Kaham dolok jotno lamsugo ketal video. Dinini video engka ang tabuk no fungni thuma basao. Haike ang jemiao busi pai tumani busi no ang tabuk ani wak besarong no jadi witoniwo. Tanpa hingke borok oje fit abosaka hingke borok ni body wo health kahamungo tai borok fungo tai saisto unguta aboni bagi ang miawo pai tumani bilai keno hingke ang sana thamani hingke jani wak besarok tabuk 1 month eba ngi tongo 2 month to kaya kho haifono borong ang tabuk o fit jadi witoniwo kolok kotor ongnani bagai eba fungnani bagai health kaham ongnani bagai borok no suci to rekha iron ni suci rekha haike norok je paina muchungnai rok dam kom baino pai mano buni oro hinke 7,000 8,000 amsuk ni komse manja ani oro hinke asta kom khi manai bisi ang no price to sagalak haipono borong ni sai kom manai no manai ani oro je painai rok ani wak besa ang amsuk buina ang dam bo khlaya tanba hingke je painai rok ni bo bongni bo kaisa mokol ba nasigai o wak ni side besek rok hini borok bo kaisa price bai rang bai milna nangnai bla wak rok hingke am bagai